Horas madihita saluhuna kadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai, martang yang mahita. Ali jahuba parasi rohan na sumurung, masay sangap do guarmu dilihat portibion. Mauliate si tutu Tuhan hupasatra nami tuho, disudi asi do tolone roham sahat tu partikianon di tonga-tonga ningulu nami. Nuaing Tuhan apala ditikion neng tangihonon nami mahatam, marsaringar may di tonga-tonga ningulu nami. Sesama Tuhan akadu sa pangalasion na hulaw kami. Olam mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imanatar surat di buku Rut bidusada ayat pitu sahat ayat 10 songonon ma didok disi. Jadi ruar manasida sian inganan pai solatanna nasai laon rak dohot parumainna na dua halaki asa mardalan sumuang tutano Juda. Dungini nasi Naomi matu parumainna na duai. Laho mahamu mulak ganuk tu bagas ni ina nabi. Sai marasi ni rohama Jahoba mamalosso tu hamu hobar tu nabi nahemuna tu akkana mate dohot tu au. Sai di basa-basa ho Jahoba matu hamu asa jupangan hasonanga kamu ganuk di jabuni sinoduk nabi dungi di umma manasida laos di pangiarbe suarana tu matangis dungi di nanasida matu si matuanai ikon udur hita mulak tu bangsom alai ni nasi Naomi ma mulak mahamu ale akadainang puasa naing merdala kamu rak doh tau so tagamon adong betubu anakku bai sinodukmu na dohot mulak mahamu ali akadainang ainung ngamatuahu au anggotung marsinoduk mangam musik tung sura pehudok adong dope sihirimo diau jala sabor nginod dope au marsinoduk mangan jala tubuan anak au tung tarpai mahamu manasida pai mamagodang tung tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudak marsinoduk mangan unang masongoni ali akadainang ai sumapuk dopena huai siak kamu ai ruar huhu tangan ni Jahoba marbajo iyahu. Jadi dipanggir nasida muse suara nabi manggugo tu matangis laos di umma si orpa ma si matuanai alai marsi hohok ma anggo rohani si Rut tu nasida. Dungini nasi Naomi ma ida ma nungamula ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot to mangihuton hahami alai ni nasi Rut ma mangalusi unang sai sosoyau tu madikokko lao sirang siakko ia tu siho laho ikot tu si ihutonokku ia tu siho maringanan ikot tu si au maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia di siho mate ikot di siau mate di sido au huhut naing tertanom sai songoni ma di bai Jahoba tu au jala songoni di tabai tujulo anon holan hamatiani nama tarbahin manirang au siapko olak nido sahatna topik ni hatani Tuhanon satia mangihuton debata akadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus molo buku Rut dimulai maon taringot uju manggonggomi akapanguhum masa halio potir di tano Israel ala nina masai bukas masi Elimelek guarni jolmana si Naomi dohot guarni anakna si Malon dohot si Kilion hala prataido na sida sian Betlehem laho mai solat tuluat Moab akadongan sapor siaon tata kasi majolo lapatani guarni huta Betlehem hata Betlehem imasian hata Hebir manang bahasa Ibrani Bait Lehkem namar lapatan rumah roti buasa didok songoni ala huta Betlehem dopeng hasil gandum na ubalga laho mabai roti jalamolo tapi kiri manang tarimangi herana sotohodo boi masa disi atura paron ima huta na gabe inganan ni roti songon na sotikos boi masa songoni ai ahado na masa ubai bui songoni
ima nanayang si berengotta di turpukon. Halio potir namasa di Betlehem uban namasa boido oddo honon marhadumua tuuhum nasiat di bata siala di ulahon hala Israel do sogo ni rohani Jahoba. Ai hama masa ni halio potiron ima uju manggonggomi do akka panguhum boy mata bereng songo kadumuanna di buku panguhum bidu onom ayat sada. Dihita saluhutna tolhas do nasida tulua moapi laos maringanan nasida disi ubain nasida bukas tusi patuduhon na padauhon uhuma do nasida jalamanudal ho Jahoba de batani Israel asadao nasida sian aturaparon laho manasida mengalului narikot dingolu diluat ni akasi soba gana-ganaan jala dibuat na dua anak ni si Elimelek do jolmana si Naomi do boru ni halak na asing ima boru moapi gabi jolmana guarni na sada si Orpa guarni na sadanari si Rut ipe maralo do itu patik manang Taurat nasida na makirim asa naing maniad dengan siahapon nasida boy nasida martahan mangolu alay na rotu nasida sabalik na do ay ditiki diluati nasida mati do si Elimelek sinoddu ni si Naomi jadi dung adong arga 10 tahun nasida maringat disi mati maduasa anak ni si Naomi ima si malo doho si Kleon gabi tarpujung maptaro puani di panading ni anak nana duai doho sinoddu naing tung masai lungudo dihilala si Naomi holan ibana rak doho na dua parumain naina madonganna dungi hehe masi Naomi rak doho parumain na duai asamulak sian luak Moab ai tarborti do tupinggol na di luak Moab naung marpangulahi rohani Jahoba mida bangsona mangaleho si pangano tunasida na parjolo na boy si beringota mulak tu Betlehem Juda ima diaya pitu sahat ayat 10 tolui ruar manasida sian inganan pai solatan na nasai laon asa mardala sumuang tutano Juda na dua parumain nai mangihuto si Naomi do di ayat 1 ayat 10 tolu ima masaritoho taringot pakatayon ni si Naomi do parumain na duai didok si Naomi laho mahamu mulak ganuk tu bagas ni inanabi sai marasini rohama Jahoba mamalosso tuhamu hobar tu nabi nahemu tu akan amate dohok tuau sai di basa-basa ho Jahoba matuhamu asa jupanga kasonang kamu gaduk dijabuni sinoduk nabi alai nasida na dua si Orpa do si Rut dang olo manadiko si Naomi sahalakna na mangadopi hapaiton ningolui naing do nasida madongani rak mangurupi di simatuanai alai si Naomi nang jumolo madai asom do siraningolu marasing do pamikirion na doho tu pamikirion ni parumain na duai di rohani si Naomi nasida na dua posoro pe jala gajang nai do pe dala si boluson na tujuluanon dau dumenggan molo halaki na dua mulak tu bagas ni inanabe asa mulai nasida mamuka nguluna nai baru jala molo boy asa mardonga sari pe muse ai soadong be anak diau ninna si Naomi tu parumainna na duai tung masai atur do dileo si Naomi hatorangani asa anggia nasida mangatusi dang namar lapatan si Naomi majua nasida doho di padonganyo ni nasida maradopon ibana alai si Naomi makirim asa tudumenggan na ngolu nasida ditiki naro napaduahon Rut nahot dihadirion na boy tabereng dayak 14 saat dayak 17 ujung na si Orpa daksai manggugohon na di rohanaibe ima asanian gabe udur ibana mulak rakdo si Naomi tu Betlehem Juda marsirang maibana sia si Naomi si matuanai di bagasa tu matangis laos di umma si Orpa masih matuanai alai nape songoni akadongan sapor siaon holong ni rohani si Orpa tu si matuana tung masai balgado molo parumain na si Rut marsihoho do anggo rohana tu si Naomi molo berengo sabalik hera si jogal ulu
manang keras kepala do si Rut. Ai di ayat 15 di dok si Naomi do ida ma nunga mula ia haham tu bangsona do tu debatana mula madohot to mangihuton hahami. Ai panguloyon mana kau duhot tu si matuana do na pinatuduhon ni si Orpa desi. Alai tikos do si Rut na si jogal ulu manang keras kepala dang olo pataluhor rohana. Tapan rohahom ma ayat 16 saat tuai 17. Sian ayat-ayaton ma naboi berengot tabuasa marsihohot anggorohan ni si Rut. Ima na parjolo Naomi tiki ima ngadopi paik ningolu. Ido ubay dido dayat 20 saat 20 sada. Unang begoar hamu au si Naomi. Tagonan goar hamu au si pait. Ai pait si tutudo pabahenan nina sum hinagogo tu au. Mararta godang au lao borhat sianon. Alai marsako bulung au mula di Jehovah. Dohot uduk ni pandohan na asing. Tunghat cik jalaboy dohono sikok do si taononi dihilala si Naomi. Sinoduk na ima tulang punggung dinasida mati. Jala anak konna bawa na dua ipe mati. HP nasida namanya songom panggati ni among nai lau manarihon nariko di ngolu nasida. Jala songon jolma biasa si Naomi dang tartaon ni sasahalak manean saluhuk na si taononi. Napaduahon taringot tuna masai tung masai takas do di boto sirut baru main nai. Songon sahala anakon masai holong do rohani sirut tu si Naomi si matuanai. Dang laos rohana mandariko sahala ni si Naomi madalani hapaiton ningolui. Ido ubay didok si Rut mangalusi si Naomi dai 10. Unang say sosoyaw tumadikoko. Lao sirak siyakko. Ia tusiho lao ikot tusi ihutonoku. Ia tusiho maringanan ikot tusi au maringanan. Bangsom nama bangsokku. Debatam nama debataku. Padohanon patuduhon nama saibelgado hasatiaon dohot holong ni si Rut tu si Naomi. Lobi siya kolong na tu diri na sa diri. Dang olo ibana marsirak siya si matuanay asa do pangon na jala donganan na si matuanay si ganupari. Balgaro hana nang rak manang marsada do si matuanay. Dido ibana bangsom nama bangsokku. Rut rade hagoan parbangsoon na manang identitas na. Ditadikon ibana nama parbangsoon na parjolo songon halak Moab gabe tu parbangsoon na baru songon parbangsoon ni si Naomi ima halak Yahudi. Dang piga tarbege di Babylon na mangulahos songon na binayan ni si Ruton. Datung na diboto ibana niyan na jaloon ni akahala Israel do ibana diluati. Alay rade do ibana lau majalo manang ahape na masa tu ibana diluati. Holan asama do pangulu ni si Naomi. Napatuluhon ujung ni pakatayon ni si Rut na suboy betarjua ni si Naomi. Ima di ujung na 10. Debatam nama debataku do da 10 pitui. Ia di siho mate ikot di siau mate. Di sido au huhut nang tartanom. Sai songoni ma di bai Jehovah tuau. Jala songoni ditabai tujuluanon. Holan hamatianina matarbain manirang au siakko. Akadongan sapor siaon nanang sidohonon na agama dan Allah Naomi akan menjadi Allah Rut juga. Atas dasar iman yang baru itu, Rut bersedia dihukum Tuhannya Naomi. Atau yang sekarang adalah Tuhannya ia juga. Muolo ditadikon ibana si matuanai asing ni sinirang ni hamatian. Alai buasa si Rut olo songoni. Ala ni si Naomi doi. Di bereng ibana hadirion ni si Naomi songo si matuana. Jala gogo hapor siaon na tu debata di sude si taonon nai. Nape di dok rohana Tuhan songon nama nadikon ibana di ayat 21-20 sada. Jala akana asing nai na binereng na siya si Naomi. Boy gabe sada pakati dakono tu si Rut. Lau majalo debata na sinoba ni si Naomi. Jala gabe tubu mahapor siaon. Nai baru ima manobba debatani si Naomi jala setia donasida tu debata. Akadongan sapor siaon aha mananang sidohonon na tuhita sian hatani Tuhanon.
Takas mata boto uhum nasia debata songon na tuhala Israel imahale potir leleng doi masa diluati laho patuduhon holong ni rohani debata itu nasida asa anggia nasida marhamu baun jala marbalik tu debata babua na ibana do mangaturhon aka partikias saluhutna. Jala siak katani Tuhanon boido peopot tamuse ikon burju mar parumain burju mar simatua jala marhadomua doi muse burju mar hela burju mar simatua burju mar anakon burju mar natoras jala burju mar nahunaon lapatanna ikon rak burju do alai na pedang boy rak burju songon halak Kriste kita ikon do burju unang gabi jukat ai somal do sai adok kahurangan hasalaan jala nama rasing pada pokna alai ikod do boy masya juan jala masih sesaat dosa na mangihut muse songon nau kala Kriste kita unang alago ni sitaonon parukilon parsahiton ulaon dot akana asing gabedang satia hita tu debata tati rumah songo si Naomi i pola sape tolu bawa mate setonga-tonga ni bagas na alai hot do ibana dihapor siaon na tu debata jala haburjon na hasation na tu debata maradop pon na masai mabahai sirut halak moapi manang halak na asing terjogai porsia tu debata alani buhahi ta kadongan saporsiaon tung ragam pe akana masa si taono di tonga-tonga ni ngulutta ikon mahita manotong satia tu debata dapat tuduhon holong tu akadongan tajolma marhitei boy malam tabba bilangan ni akana porsia tu debata molo adong manukun naso saha porsia do tita ayah do ugamom unang mabiar jala maila hita makatidakon na Kriste do hita si huto Jesus Kristus molo tung pehirim roham di sada jabatan unang gabe persuada jala marbalik ka porsiao mitu Jesus holan alani asa dapota jabatan na di portibion manat mahita manakasi aka parulautai asa unang gabe tatu dalhon jala tatadikon hapor siaut tai tu debata di ngolut tabi amen martangyang mahita ale Tuhan debata para sirohan sumurung nungatung masai takas sutangyo kami hatami nama dok Tuhan ikos setia tuho asimaroham ali Tuhan debata sai padimu-dimu maha porsion nami tuho di tonga-tongan yakan ngulu nami saya jara-jari ham di bagasat todim asa totok kami marsihohot tuho ali Tuhan debata jala urupi hami di tonga-tongan hasianganon maka tidak ko kaporsion nami i tuah kasaluhuk dongan nami asimaroham ali Tuhan debata sesa kadusa pangalasan nami sai marpuamuati maroham mamerek kami mauliati madiho holam mangasahul Jesus Kristus martanya kami tuho amin horas madihita salhutna shalom.